Malawi Brief. Mafunso akupitirira kuwafunsa Michael Zamba amene aonekera pamaso pa komiti imene ikuyendetsa kafukufuku ya ngozi ya ndege. Ndinayankhulana nawo ndinayankhula nawo somene ndimafunsa mayina anthu amene anali on board manifest. Chabwino, dzulo tinali ndi. So can we ask a supplementary? Okay. Let me start first. Pafunso lomwe so ndikubwererabe pamene muna dziwa kuti ndege yalephera kupanga land. Tenda kufunsani funso chifukwa chani simunapange take ma action manena kuti it was normal kuti zimatheka munthu kupita ku airport ndikubwerera nde mukamabwerera kupita kulilongwe, so munapitirizabe kupanga ntchito zanu zina ndi zina. Kwa inuyo it was normal. Koma pa nthawi yomweyi muonera kuti ishi pepani. I'm failing to collaborate. Muonera kuti ishi pepani koma kwa inuyo zinali zinthu za normal kuti ndege yalephera kupanga land nde ikubwerera. So you were calm, everything was normal. Koma utenga amene munatumiza pa nthawi imeneyi kwa Lucky Sikwese unali wa ishi pepani. How normal was it to you when you were saying ishi pepani at the same time? Pepani onambocheya ndi mawu amene timagwiritsa ntchito nthawi zambiri. For example, nanga si plan inali yopita kunkhatabe ndi kunkhatabe kwalephera ndikonse pepani because it has not moved according to the plan. So come. Thank you. Chair, another supplementary. Dezakasina inayamba bwinobwino ipitiriza kwa makoa omwe aja amanena kuti munayankhula na machita na communicate ndi Lucky Sikwese. Adezakasina ananena kuti kuimbirana kumeneko kunayamba pa 10:41 pamene inuyo Maizamba mumayimbira Lucky Sikwese but it was interrupted. Nawonso anayesa koma simunagwirane, munazagwirana 7 minutes past 12 ndi pamene mumanena ano kuti tamva kuti ndege yakanika kutera. Ndimangofuna ndiziwe kuti pochita initiate makoa amene wa 10:41 uthenga wake unali omwewu onena kuti mwauze kuti mwamva kuti ndege yakanika kutera. Sitazita introduce ndine James Mpunga, Zomba City South Constituency. Ndikuyoona bocheya uthenga wake sunali umenewo. Fone ndinayimba past 10 inali yoti ndipange confirm ndipasha kuti ndikalowa mwapana ndauze chogwirika. Thank you. Dezakasina, floor is yours. Thank you so much, Chair. Ndimadero kwinansa nabwere nkhani ya dzulo ndimafuna mundipange confirm kuti ndikawerenga chinthu chanu report yanuyi Maizamba. Do you recall the exact time imene munakumana ndi president ndi Inspector General MDF Commander ndikuwerenga bullet 32 ilibe nthawi ingobwera ndi 33 imene mukunena kuti a statement was released approximately between 4 to 5. Ndimafuna nditamva the exact time ngati mukumbukira munakumana ndi president imene sindizonena kuti officially or formally anadziwa kuti tsopano ndege yasowa issue this statement nkwamba za search. Ndikuyoona bocheya mwina mungu okozerako pang'ono sechi idali itayamba kale as per malamulo aviation. Ndipo mafone oseti mapangaja kuti kutawa tipese ndawo mwina ku Airtel tipatseni manambala so titapita kwa manako tinauza zonse maifo titapangawa nkona kuti ndege sikuta sikupezeka. Ndiwe monga ndanena kale kuti ine phone yanga ikadali ndi polisi ndiye mwina ikadali ndithandiza ndichita ku jog memory yanga pomayang'ana ma message koma mongo yerekeza ndikuona kuti nthawi imeneyi iyenera kukhala kuti idali ma 3 past 3 muone kuti awa
china sikwese weti mafusa na manifest chakuma 2 ndenda banga mafoni onsewa plus ndaimbira awiri wakulu a security wakuti apezeke kuwojeni ndekuti it was between 2 and 3 so ndekuti mmene timaonana ndi bwana iye nokhala chakuma 3 chifukwa after that ndimene timachita work on press release kupanga release ndapangira konko ku state house sinachokenso. Chabwino zikomo kwambiri ndikhulupirira kuti mwina abeza kumalawi kuno muzitsatira chair sinave khangati paja amati ndapoti muli kuchipatala mwina mukhani nthawi ngati munatenga nawo nthawi kumvetsera anthu amene amabanja atakumana nawo. Tiyambire za dzulo dzulo tinali ndi former second lady of the country Mai Mary Nkamanya Chilima dzana likhale dzana osati dzulo makamaka. Chair ndikuona presentation yawo iyi page number 5 anakambapo nkhani yokhudzana ndi kuti kumene okhala final mass yamapemphero ku St Patrick ndikufusaniriri chair ifoti ngati mkulu wa ogwira ntchito mboma protocol yonse ndonali manja mwanu ngati mkulu number 1 civil servant. So mwina mundikhululukira ngati mungathe kuyankha mutiyankha koma ngati simungathe kuyankha mutiyankhaso kuti simuyankha funsolo. Anadandaula kuti panali nthawi imene inapangidwa kuti kupita kumapemphero ku St Patrick Parish koma masi inachedwa ndi 2 hours chifukwa chakufika mochedwa kwa former president, a state president. Chifukwa chakuti ndikufunsani chifukwa niyo munali ngati secretary wawo. By virtue of being SPC you are the secretary to the president. So zimene waje protocol wise ndi nkhani ya nthawi ndi zinthu pa program amadzabe mwina mu office mwanu. What necessitated the change kuti mpakana misa ya ku church yoti apangakale state nthawi 2 hours a president asanafike ino ngati SPC wa nthawi imeneyo chinapangitsa kuti muchedwe chonchi nchodani chifukwa akubanja ngati akazawa amadandaula. And if I quote to their statement ananena kuti Salos was never late for mass and would always say being on time was a sign of respect, meaning ngati mudachedwa ndi kuti it was sign of disrespect. What necessary mnachedwa ifanyani mwina president ngati ngati secretary yawo. Thank you very much through your chair. I think kuti nthawi imeneyi pamakhazi ochitika zambiri koma ife bwana sanachedwe kupita ku mortuary. Actually ankafuna kupita ku mortuary tinkati tipita kummawa koma akubanja adakaniza ananena kuti Madam Mary afuna akayamba achita cheki pena pakhala zina zotakozekoze ndozi bwana azibera kumeneko ayi kenako ina ati kodi kayipita 11 kunakhala sota kuti ayi asintha oti ineyo ndinachitopita kwa bwana kukapepesa kuti situthowa usachene choveka poyamba timati ndi mmawa 9 haita sintha 10 haita sintha 11 namuzota bwana pepani program wanu sili mmanja mwathu ili mmanja mwakubanja ndi akatha zimene achitaso akunena kuti atiuza ndezoti achakwera a president chakwera anachedwa kupita ku mortuary. It's not true. I was in the center of it with chief of protocol. We were following up and actually chifanyoti kubanja kumakhabe kuti iwo akadali in control ndinafika pachapoti usiku ma 3 am ndinati chabwino ndakusirani tikusirani kuti programu ya lero ndi mawa pangani kubanja koma tikadzatenga bode kupita kuti kachitele in state ku parliament then government will take over from there. So we didn't delay going to mortuary. No. Sikomkwambe. Khani ina linofusa wilo maliza mabanja ina amene abwera banja la Jimaneni, banja la Kapeni, banja la Adini, Lapukeni. Nkhani imene akufusa kwambiri ni nkhani ya autopsy report.
kuti mabanja awa sanapatsidwe sanauzidwe. Koma tikaona mu inquiry report la 2024 page 56 ikuoneka kuti the copies of all autopsy reports were sent to OPC through the Office of Secretary for Health, as the OPC was officially responsible for the requesting of the conduct of autopsies on the rest of the bodies. Sindikudziwa ngati office yanu ya OPC mabanja anthu amene wakupatula banja la Achilima ndi banja la Adzimbiri, mabanja enawo akudandaula nkhani ya ma autopsy report kuti sanapatsidwe komanso mwina sanauzidwe. Tikudzoti zizopakidwa ku ndeti ndi OPC. Mwina muli ndi china chacho choti mukhoza kuyankhapo? Through Honorable Chair, Sikomkwambiri Honorable. Nkhani ya ma autopsy, it was being coordinated ndi a Minister of Health. A Minister plus PS. Koma panali ka committee kamene kamayang'ana zimenezi. Mwina mpo ndivutirapo kuti ndichilonena detail nakasi nthawi imene aliyesa amakhala kuti ali busy ali ndi ma responsibility amene akupanga. Koma mwina anthu chifukwa popanga ma autopsy ndinauzidwa kuti I think amapita ndi wachibale banjako nde mwina kapena azimayiwo mwina sakudziwa amene anapita nanga siwana anafedwa pa nthawi imeneyo, so mwina sakudziwa amene anapita koma tikhoza kena kumene uchita find out kuti anapita wachibale ndi ndani. Komanso kulandira maripoti chifukwa amene anabwera kuzapanga ma pathologist analoti family ya kwa VP yasankha yokha kuti akufuna munthu uyu, and I think it's the pathologist who said it's a high profile case siningapanga ende khatikhale team. Koma atabwera so on the ground the report we had in our chifukwa mapanga bena ngasimula meeting ya panali committee pacha imene imachita coordinate inali oti anati no, they will need to do autopsy of all the bodies because they need to look at the pattern. Imene sinapangidwe inali ya Deputy Chief of Protocol Alapkeni amene anati no pamwambo awo they want to bury that same day, so umene autopsy sinapangidwe koma enawo anazipanga and my family mwina kapena panangokhala kuti mwina sana chitane coordinate bwinobwino mwina ndi achibale ena komweko. Koma in terms of maripoti amakauti amene akuifuna ndi kuti atakupatsidwa report, but maybe the other details I may not be able to say so chifukwa ngasi ndikuvera swa pano kuti akunandaula report chifukwa ndakhauli neyo so ndinauzidwapo kuti madam ndimafuna report sitinalandire ndi kuti ndikanakhaso nane kuti ndichite follow up pa nthawi imene koma papa tudzavera pano. Chabwino pomaliza chair nkhani ndi ya mabanja amafusa ndi ya compensation, nkhani ya chipepeso chokhudzana ndi mabanja amenewa zitachitika ma benefits ena analandira ma graduate ena ma pension. Ndimafuna nditavapo nkhani ya compensation anabwera mamawa a clerk to the cabinet analongosola kuti ayi compensation tinangopanga coordinate amanga na ministry amagwira ntchito anthu amenewa. Komanso it was to do with I think the Minister of Labor protocol and whatever. Ndimafuna ndidzere kwa inu ngati amene munali civil servant number 1 wankulu mu menemu mutati longosolera nkhani ya compensation. Komanso chair I'm interested kumapeto kweni kwakamapanga za compensation ngati anga ndiyankhireko kudatuluka list ina ya ndalama za zipani zimene mudapereka ku zipani. I don't know ngati anga ndiyankhireko chair kapena mina izabwera phase ina koma ndimafuna nkhani ya ndalama zijanapereka ku zipani zija accountability yache zipani zonse zimene anazipatsa ndalama and what do that money used for. Ndikatero chair panopa ndi mina pompo kudeza kasina koma mafunso akadalipo ena tibwera pana nthawi ina. Supplementary chair if possible. Ndikumbukira nkhani ya
kagwisiro ka ndrama ndizachipani sili pa matiora watu I will withdraw that one. nkhani imene tinayikambisana it was not included, so sili pa mandate watu ndeti sapange madera oti sizinavomerezedwa. Okay, tipange Supplementary chair, if possible. mukhoza kuti yankha nkhani mafunso amene anafunsa Dedza Kasina. Thank you, Sikomo, Honorable Chair and your committee. My families, I think anapathidwa ndalama zawo zama-graduated. Pali formula osiyana ena amene amaperekera pension system inadzasintha. Zina zimadzera ku pension fund, zina zimakhala kuti straight ku accountant general. Koma my office, OPC, as the Secretary of Cabinet, you said, the clerk to Cabinet, working with the PS administration that time and the PS finance in OPC, they really coordinated kuti anthu alandire ndalama zawo chifukwa zimadzapita zina kwa DC, administrator general. Now, nkhani ya compensation imeneyo imadzera timaluza malamulo na labor laws chifukwa choti ndipovuta kuti mu civil service chilichonse payenokhala a basis for you to operate. So the basis to use was the labor laws. So through Ministry of Labor, that's where it was worked out kuti apatsidwe ma compensation yawo. I think all send two, but it's analandira, including our vice president. Then, banali nkhani za ma benefits. Our vice president, ma benefits, anapitirira kulandira. Kaya fuel, magalimoto nasiya komweko, the security, akamaenda kupita kunja, wa security timapatsabe allowance from OPC. Anapempha kugula galimoto imene yonso we processed, we allowed Madam Chilima kugula galimoto. Koma anadzapempha ina yachiwiri imeneyo ndi imene approve sinadzapereke. Koma I think this is they were facilitated by the office, MOPC, and mainly my team of PS's Clerk of Cabinet, PS Administration, PS Finance, PS HR. Second. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Madam Zamba ndazita kale introduce, chair so ndachita introduce. Ndingobwerera mwina ndi mwina amene sinamvesese. Tikutengerani pa bullet 17 pa day 3. Munanena kuti second sentence, I informed him, meaning the head of state then, that the vice president was back. I think anzanga era nafunsa kumazikuoneka kuti imene mmaka achita inform ndi kuti maziwa kuti abwana sa maziwa kuti achiwiri awo afika mdziko muno chifukwa mapita kuti mukachita inform kuti a vice yawo afika mdziko muno ndi momwe mwere. Ndinapita chifukwa ndinali ndi zinthu zingapo chifukwa bwana amachoka. Koma one of the main things was osati kuti just informing kuti awo abwera koma chifukwa choti panali nkhani ya maliro ya protocol. So nakasitina apanga memo apa pabwera sankandawire ndi ndimaka walongosolera briefing him what I've done, no, as per cabinet protocols. So I imagine kuti bwana oni amaoneka kuti sanadziwe kuti a vice president abwera. Zikomo kwambiri chifukwa ndikuona ndikuti sentence yanu imapitirira
kuti meaning he had returned from South Korea etc. Ndimaona ngati ndikuti mmadziwa kuti abwana sakuziwa. Ndiye ngati zinali choncho ndikuona ngati siku la mbuyomu munali ndithu mutapanga kale ma processes andalama kuti 5 million imene ija ipite kuzera kwa vice president iwo kupita kukapepesa kubanja la Kasambala. Koma papa chinali chamma between 10 and 10:30 mene makauza kuti a deputy ano abwera kumadzulo lake ndiye kuti mutapanga kale process yonse ya ndalama zachipepeso kuti atenga vice president aja. Ndiye zimangondivuta kuti ndimvesese kuti kodi former president amazindikira zoti vice yawo abwera pomwe mwapanga kale process yowapasira vice yawo kuti mukapepesere kwa abwana the previous day. Imangofuna ndimvesese pamenepo. Kwambiri honorable chair and honorable member. Pacha nkhani yoti VP apita timaidziwa usiku kucha kwa mandi. And ndrama zimenezi akananyamula ndakwa achimwendowa. It was until patabwera nkhani yoti VP akupita panapezeka kuti tsopano tatsamwa and kwakukulu chifukwa cha nkhani ya protocol imene ndalongosola kale. So this is why komano mmawamonso bwana aja amambalandira kaima briefing ena. So olona akafika kunsanga sikuti ndinangonana ndi bwana nthawi yomweyo. I had to wait formal protocols zimene zimachitika mmamawa when he's in office. And the cabinet issue protocol is an obvious thing. But although obvious, that's why I still went to inform him that I had made those changes. Ndimafusafuso limenelo chifukwa clerk to cabinet anabwera kumawako ndi amatiuza kuti inu munazindikira zoti vice president apita pa 9 madzulo. Amatiuza apa kuti between 4:30 and 5 p.m. ndimene munatuma kuti achite cheki ndi office ya vice president akachita confirm ndi kuti ndalama za condolence ziyambe ndithu kuti zipite ku office imeneyo. Ndi kuti limene ndi madzulo apa 9 kuti inu mwaziwa pa 9 mwapereka instruction kuti ndalama ikhoza kukaperekedwa ku office kwa vice president. Koma former president munakamuchita inform between 10 and 10:30. Ndi mazoona ngati zinali upside down koma ndikhulupirira kuti mwandiyankha ndi mafunso ena ndipitirira. Mwina pepani ndingolongosolanso mwina pang'ono zimene ndinalongosola kale. Ndinanena kuti munka message kanga ndinati a VP may attend koma I realized mmawa kuti sindinalembe bwino bwana didn't pick kuti I meant the vice president Dr. Chilima. Ndi pamene pacha panadzabwera ka mix up kacha kolankhula ndi ndani ndi ankandawiri. Komanso nthawi ya mma 5 ndanena kuti ndimachokera kumudzi and I picked this ndinayimbira asikwese ananena kuti sanapange chiganizo. Ndi chiganizo ndinauzidwa ndikuti between 7 and 8 ija ndimati ndinalandira ma phone calls ndimene panabwera chiganizo kuti apanga chiganizo apita. And that's when I started making calls kwa Ingraso and Achimwendo. Yeah, ndakumvani titumayi ndimangofuna bene chite triangulate for information imene yabwera kuchokera kwa angutwa ndimene ndaneneramo mwina anzanga akhoza kundithandiza kuwerenga. Maizamba kuti ngakhale mukudwala mukupitilira kulandira chithandizo cha mankhwala munaona kuti nchofunikira kuti mubwerebe kuti mudzayithandize komiti imeneyi mpaka fukufuku amene ikupanga. Zikomo kwambiri che. No doa kasangazi tu tokozeni. Ndi sumona panga ndamaini integrity yanu komanso integrity ya komiti. Sumona fuso ilo seboza kuti akolinza mandi client wanu. Kuzimonga na fuso ina akanaona ngati mwina mukukondera
koma tikuthokozeni komanso kulemekezani chifukwa cha integrity yanu. Mmenemo ndi mmene zikuyendera ku parliament pamene komiti ija ya ad hoc ikuchitisa kafukufuku wa ngozi ya ndege. Michael Zamba ndi amene ali m'bwalo pakali pano ndipo mamembala akupitiriza kuwafunsabe mafunso. Pongofuna kufunsa chabe kafukufuku ameneyi mukumona kuti akuyenda motani. Ngati muli ndi ndemanga kapena kuti maganizo mutha kutipasa kuzera mu comment section momwenso tikhale tikulumikizana.